I esei ta un ami ta haya hopi lastima ku ta solamente miembronan di oposishon, menos un ku ta señor Rayson Santos do Nascimento, no a sostené e moshon aki. Esnan di koalishon a bolbe sera huntu pa asina nan por sostené nan lider. Mi ta kere ku e forma aki den nos pais kaminda na momento ku a pidi rekonteo ya pasá i a entamá un proseso hurídiko, un proseso den korte, ya kaba señor Mike Eman, lider di partido avp, a indiká kaba e momento ei e presidente di e Konseho Elektoral e tempu ei a zòrg ku e a tuma desishon, el a tuma e outoridat pa bisa nò i tambe a zòrg ku ta destruí tur e stembilyetenan. Anto esaki ta impugna, esaki ta kontra di demokrasia, kontra di e libertat di ekspreshon di nos siudadanonan ku nos komo partido mester garantisá. I manera ku lider señor Mike Eman a tres padilanti, nos lo bai hasi tur lo posibel pa asina traha na esaki pa e próksimo elekshon, pa nos ta bon prepará, pueblo ta bon prepará, ku pueblo tin inspraak i pueblo por duna e kontrol tambe òf komo ta bisa hasi uso di sierto meganismonan pa asina nos por kontrolá e resultado di e voto ku e no ta bin ku manera fraude, ku kaminda ku hendenan ta bi duda ku manera ku a sosode bia sa tin hende a vota siguramente na un stemdistrict i despues ta resulta ku nan no tin niun voto. Ke men esei ta un situashon ku no ta posibel den nos pais Aruba. Nos mester proteha nos mes di esaki i p'esei anos komo representante di pueblo lo hasi tur nos posibel pa asina nos por kambia e asunto aki.